Jouse, abonchauva Pakai Jesu Christa minin chibai kahin bol uvin ahi. Tuni lha, phat, 2020 Christmas, Pakai pen chanpha, ni loupi tah igalkai kit tauvin. Chuleh tujan a, houbung lamkai ho le nu le pa, sopi le nao cheng ngailutna kachangin, hilai mun a kahung ding thei kit in, hijong chun houbung mite ho, lamkai ho chung uva Pakai Jesu minin chibai kahin bol kit uvin ahi. Kipa thu kaphong in ahi. Chuleh, kikhop chu tuni lha chu geicha u chet in kahen. Nilhah lam kakisuto uva chun tam kasan. Khompi bang ding kagel in. Chu kikhop lam panga chu neokhat nalhasam le uvin, hijongle thanop um thotho in. Tuni lha a PYD ho, khanglai ho a kona jong Pathen vahchoina la ngainom tah ijauvin. Kei jong hi, joa chu, in neinu ja vet le, nu jong chu ga nu kinin. Koi ho pao kitho le, koi ho pao, koi ho thusei dan le. Chenga hi la kasah ding ti hi kanom thim neo ho. Hinla, alemchang pon, lam teng le, sa ding, ngai ga ge ya, oi, tin. Thusei jong, nasah jong, lang le, hung sao behseh ding ahi. Lou le, ke ti, tia, ei le ve jong, hung kit mai thei, ti chun, nasah lam chu abol dau hitin. Tuhin 7 le minute 21 ahin. Ichan isei ding ham. Chuleh tujan a thupi ahin koi uvin. Imu uvin Jesu pen lemna le kiginna ahi. Hichun apen lemna le kiginna ahi jeh chun lam chom chom a jong sei thei ahin, hijongle tujan a hin, keima hung kigot dan hi lam chom jep khat nei kit in ahi. Hichun houbung mite hon, lunglut tah a, lunggel lim keuva, mit ho jong phe behseh louva, ipa sei le, na thumit tabang a, ina ha uva, phatecha, ikam mang uva, ina ngai diuvin, Pakai min kiti uvin ahi. Pathen thu a, lut ngal uvin, Pathen thu sim doh inge kate. Amos, themgao Amos lekha, bung 4-na, chang 12-na, hin sim inge. Vo Israel, nang jong hitabanga hi kabol ding nahi. Hitabanga nachunga thil kabol ding jeh hin, Vo Israel, na Pathen lamto din kigo, ati. Mun khat hin sim doh peng e. Thuphon bung 3, chang 3 a. Hijeh chun nangma iti, atila iti natahsan a, iti najah ham? Hichu geldoh in. Hichu nit phan, chule nalung hejin hah jinga naum louva ahile, gucha banga nahenga kahung ding ahi. Chule itih phat le nahenga, hello. Chule itih phat le naheng kahin suh, nahet louhel ding ahi. Pathen thuhing isim u Pakai in isei ding uva, phat eisompi uvin lang. Amen. Danglam maithei ahin, thu hung kisim doh ho chu. Hijongle, isuhto ding u ahi, tujan a hin. Kahung kigo ahi, chuti dinga chu. Amasa isim doh nauva chun, Vo Israel, na Pakai lamto dingin kigon, ati. Chuti chun tujan a hin i Pakai Jesu Christa chu jing le hung peng ding ahitai. Jing le hung penna dinga chun tunia hin iti kigin uva, ahilouleh ilamto ding pau chu toh iti kimuto ding u ham ti hi thuhung gam toh tujan a hin gate taute. Phat hung lhung ding Pakai Jesu Christa, nang le kei pui dinga hung kitna ding ni Jing khovah apen na din ni toh kithoi, kitho in tujan in, insung miten i ga gel khom diu i kideisah uvin ahi. Chuti chun Amos kiti hi themgao lah a aneo ahin, aneo lam ahin, athum channa a themgao neo lam a sim a ahi, ama hi aum. Ama hi sim lam Judah gam a um ahin, ahivangin la Israel kiti mar lam gam a chun thupo ding le thutan ahilou thuphong ding, Pakai Pathen thuphong ding Israel gam a sol ahi, mar lam a. Hiche ipi jeh ham iti a Israel te ho chu sana milim pathen bong asem uvin. Hiche chu ahounau munpi pentah Bethel kitina mun a chun milim semthu ana hou jiu. Hilai mun a chu Pathen in Amos kiti pa hi ama thu lhangsam ding le thuphong ding a chun Pathen in Amos alheng in ahi. Hichun, O Israel, Pakai lamto dingin nang kigo in, na Pathen lamto dinga chun kigon, atia aseina laitah hi Israel te ho chu ama Pathen, Pathen dang neilou, Israel te hin Pathen khat seh nei, ama chu Yahweh kiti ahilou a le, iti ti ding ham, Pathen dang himhim, lei le vana aneilou Pathen khat seh ana nei. Ahivanga chu milim pathen houna a hu ta jeh a chun, Amos themgao mangin na Pathen lamto dingin kigon tia hin Amos in message ahin pu ahi. Hibanga chun tujan a jong hi eiho jong hi, chuti ahile tahsanna gam a chun i ga kive kit leu hen, Deuteronomy bung 6 na chang 4 na i vet le, Israel mite koma chun Pathen dang himhim umlou, Pathen chu khat bou ahi, eiho a dingin bou Israel mite ati. Chule ama chu na lungthim pumpi le thaneina pumpi a na ngailut ding ati. Chule Marka bung 12 na lam i vet kit na le thuthung thah jong, thupeh len pen chu ipi ham ti hung kidong tam. Thupeh len pen chu ipi ham iti a le, O Israel, Pakai na Pathen chu Pakai khat seh ahi. Ama chu na lungthim pumpi le na thaneina pumpi le, chule na lhagao pumpi in ama chu ngailut ti hung kive tan ahi, loupina Pakai chang hen. Chuti chun ngailutna hi apoimo in, tunia i galdot u le i lim u, i kiginna ding uva i sei u thupi pen, hung ding pa hi ngailutna bukim chamkim tu chu ahi. Chuti chun hiche ngailutna bukim chamkim a Pakai Christa chu i lemna ding u le, i galdotna ding u le, ama toh i kilamto thei ding uva chun, amasa pen pen ngailutna apoimo ahi ti i mu tauvin ahi. Chuti chun tunin Pakai lamto dinga chu i kigin u apoimo ta. Chuti lamto kiti hi, mi lamto dinga chu ka kigona ahile, ka lamto ding pa lunglhaina le, ka lamto ding pa toh kimuto theina dinga chu ama deidan a hinkho ka man poimo ahi. Chuti chun tuni hin tahsa jenga jong mi thupi ham ahilou le, mi len mi lal ham khat chu, i khu i veng ham khat a chu hung ding ahi jongle, haosa upa ahilou a le khosung mi ho chu bol thei thei kibol ahilou le khosung chu kisutheng a, ama lunglhaina dinga chu kigo a, ama chu ana kilamdot ahi. Tahsa jenga jong. Hintile tunia hi i lamto ding u le i galdot u Pathen hi ahung peng ding Jesu hi. Tunia hin mihemte bang, mihemte mai hilou ama hi. Lei le vana Pathen ahin, chuteng le leng ho jouse leng, Pathen ho jouse Pathen ahi jeh a chun tunin, o, ama toh kilamto dinga chun keima hi ipi kahi ham? Kei a hin imacha lolhinna aumpon, keima hin ama toh kimuto thei dingin keiman hina ima kaneipoi. Ahivangin la, Pakai ngailutna bukim chamkim tua kona chu, tunia ama ngailutna, ama chu kalungsung pumpi le kathaneina pumpi, kalhagao pumpi a, ama chu kana ngailutna le, hiche ngailutna bou chu kakimuto thei hon tina ahi, Pakai min loupi hen lang. Chuti chun insung mite tujan phat a hin, Pakai lamto ding u le, ahungna dinga ikiginnau le ilemna ding uva hin tuni hin ngailutna, ahilou ahile tunin kisihna, lunglhaina apoimo ahi. Hijeh chun Sardis houbung koma chun, jona kasimdoh na chun imu uvin, iti sei em? Hijeh chun na ngailutna, iti ti ham, ngailutna, na lung na hei a, na kigim jing lou ahile, na koma chu kahung ding ahin, gucha banga kahin suh, iti ti, kahin suh ding nahi, ati nahi. Photlot louva chu gucha banga kahung ding ahi, na kigin lou kah a, ati e. Na kigin lou kah cha mi khat in, na ka insot a le, i lhu top jeng ham khat a, chi banga khu, Pakai Pathen in, kei chu kahung ding ahi, na kigin lou kah a gucha banga, ati. Hijeh chun na lung hei jing lang, kiging jing in um in ati e. Chuti a chun tunia i lung i hei uva, i kigin ding u hi, Pakai ahung ding pa toh kilamtona dinga hoi pen le, chuteng le thil pha pen ahi ti hi. Tujan pan houbung miten avel a geldoh kit u hitin ahi. Chuteng le abana chun, masang lai peh chun Genesis bung 22 na lam pen ahile, Isak ji ding ahung kihol in, Isak toh Rebekah chu kicheng dingin aum hon in, akichen honna dinga chun akikhaokhi in, akikhaokhina chun chaopon ni toh, chuteng le iti ti dam, kiba ding toh apen e. Hiche ho chun ama chu akikhaokhi in, akikhaokhi in, ahivangin mu jong akimuto ngai hon pon, he jong akiheto ngai hon pon, ahivangin Rebekah kiti nu chun amu kha ngai lou, ahe kha ngai lou Isak chu mu kal a ngalel in, chuteng le ama kom jot chu, jot kal chu angalel in, a insung mi ho sanga chun Isak chu angai mama in, mu ding agal kha nom in ahi. Hichu ipi jeh ham iti ahile, Isak in akikhaokhi tah jeh chu ahi. Hibanga tunia jong hi eiho jong, o, Pakai toh kimuto ding le, chuteng le Pakai toh kihechen to ding le, ama toh kimuto dinga chu kal isun tah jeh u le, isun thei nau chu ipi ham iti le, vannoi leiset a mi tamtah hin Pakai lamto ding kigo hen hen, kigo sao sao hen lang, itobang in galdot hen lang, kigo hen lang hijongle, thil poimo pen tah khat aumin, ama ilamto theina ding u le, ama igaldot theina ding u le, ama kom ijot theina ding u le, ikisih theina ding u le, chuteng le chonsetna ho jouse avel a ama koma ilut kit theina ding uva chun lunghei ngai in, ama mina chonset ngaidamna baptize chan ngai in ahi. Hiche baptize chu chan teng le ama chun melchihna, chuteng le ama toh kijopmatna chu nei ding u ahi teng le ama toh kimuto kal ingal e tina ahi. Hichun Rebekah jong chun apu toh kimuto kal angalel in akimelchih hon a agil tah jeh chun. Hitobanga chun ivet kit na ahile, abana chun Matthew lama chun ivet kit na ahile, hitin akimu kit in. Ahsi lekha them ho chun, Pakai Pathen, Pakai Jesu Christa hung penna dinga chun, anei goulu ho chu ahong uvin, ati. Anei goulu ho chu ahong in, nei lah a nei goulu pen tah chu ding ahi tati. Hiche ho chu sana, bego, myrrh kiti ho chu Pakai lamtona ding le, Pakai chu kipaman thilpeh in ama chu apeh ding ahi ti imu uvin ahi. Chuti chun tunin insung mite ho, nang le kei pe ding imacha inei pouvin Pakai chu. Sum le pai ti jongle hon, sum le pai ahin jou pouvin. Ven a hao le loupina ti jongle nangho sanga hao le ching tamtah leiset a um in. Ahivangin tunin Pakai, ilamtona ding pen tah le abai pen tah chu tunia hin ilungthim kot u hong u hitin. Ilunggel ngaitona ho jouse a hin lunghei u hitin. Lim geu chan ngailutna neitah in ama chu galdot leu hen, iti jongle igaldot kha diu tina ahi. Hichun tuni hin Pakai Jesu Christa hung pen hi vannoi leiset mi jousen aman ahin, ahivangin la iman dan u hi kibang lou ahi. Khenkhat chu jat chom jep a mang intin, khenkhat chun jat chom jep a man ding ahi. Ahivangin tunia nang le kei iman pen tah hi, o, kum sia hi phat hi hung kikhel a, kum hi kihei a, Christmas hi hung hung jeng ahi. Hiche Christmas hung hung jeng chu nahinkho ho le naphat ho chu ma agel kit le chun, i Pakai toh kilamtona ding ni chu nai cheh cheh tina ahi. Chuti chun Pakai toh kilamto Kahung masat a kasei ji ma banga chun, ipu solchah Paul in, itahsan tilou a sangin, tuhin isochatna ding u ni anaitai, ati. Chuti ahile tunia hin, i Christmas man ho hi, masanga sang hitalouvin, tunia hin Christmas mong ilhung tauvin. Pakai toh kilamtona ding u ni hi, ahung nai tultul, ahung nai tultul tan ahi. Chuti chun Israel te koma jong Amos themgao in ana sei tan. O Israel, na Pathen lamto dinga chun kigo in ati ahi. Pathen lamto dinga kigo ding a chu ipi dinga seipeh ham tile, lamto dinga chun kigo jing jeng leu, amaho koma chu hiche thu hi lut lou ding ahi. Hivang Israel te chun Pathen asempa Pakai khat chu ahaimil jiuva, bongnou lim ho chu ana houva, nomtah tah a nopsah le nikho ana man tah jeh ule, a Pathen chu ana haimil tah jeh uva chun Israel te chun, Israel te koma chun Amos themgao chu akisol tan ahi. Jesu Israel, na anpung khel in, ahilou Israel, na lunghei in, ahilou Israel, na Pathen lamto ding kigo in, ati tan ahi. Hijeh chun tunia eiho jong eikou u hi van gam ahi. I Pakai Jesu Christa in eikou u. Ama toh kichen theina ding uva hin, tuni hin insung mite chu koima hung kalson khom ho jouse le, Pakai penchan ni loupi tah galdotna, o, kiging jing te lah hin, Pakai in, ama toh kilamto ding le, ama hung neng nia chu, kiging jinga um dingin, i Pathen uvin eideisah uvin ahi. Chuti chun insung mite tujan phat ahin, thuthung gam a, thuthung gam a hin tunin, avel in tunin kipa thahna le, teng le hal thahna. Hiche Christmas a hin hung lhung hen ti hi, Pakai insung mina kaphondoh nom e. Chuti chu hilou ahile o, Israel, na Pathen lamto ding kigo in, ei um kiti ding ahi o. Chuti chun insung mite tuni hin, o, Sardis houbung koma kisei ma banga chun nalunghei jing lang kiging jingin um in, achuti lou le gucha banga kahung ding, ati. Chuti chun tuni Pathen u Bethlehem a hung peng Pakai Jesu Christa hi, vannoi leiset mihem te le hethem thei pon. Hijongle tunia nang le kei in hethem u hita jeh in, ama chu Bethlehem a hung ahin, hin jou teng ahile, chunglam muna khu, vantil pipu agin toh sumkon gin toh kithoa hung ding ahi. Chuti chun tunia Bethlehem a ina lem u le, Bethlehem a ina galdot u le, ina ngah u chu, chuni teng chule na haimil leu hen o, tijat um na ding e. Chuti chun insung mite Pathen lamto dinga i kigot teng uva le, ima jouse hi chamkim ding tina ahi. Ahung ding pa chu lamtona dinga chu ipi ham apoimo chu. Sei leu hen tamtah um ding, sei ding tamtah um. Ahivangin hiche ho sanga chun tunia eima chu i kigot apoimo tan ahi. Chuti chun jing nikho teng jongle, insung mite ho Pakai Jesu Christa peng ching ahitai. Ama pen ni chu jing ahitai. Chuti ahile jing nikho teng chule ijemti le lunghan theina khat, ahilou le lunga boina thei ding khat jong hi, keima jong hung thei, nangma jong hung thei. Satan thilbol theina jat jat hung um ding ahi. Atahsan mite lah a chu sepna hin nitin a na atoh ahi. Chuti chun tuni hin, ama penna ding nia chu na kigotna na galdot lai a chun, jing nikho teng le lungsatna ding ham khat, nohna ding ham khat, ahilou lunghan theina ding ham khat, hung kidong mai thei chu. Hiche ho lah a kona chu tunia hi, o, nangma chu ipi poimo ham iti a le, kiging jingna apoimo ahi. Kiging jingna apoimo ahi. Hiche kiging jingna dinga chu ipi kit ham iti le, lhagao apoimo kit in. Hiche lhagao a chu, thutah a chu um teng ahile, kiging them theina. Hiche lai kachunga le kalhu ding ahi, hiche lai a hi kache le, kachuti ding ahi ti theina lunggel inei teng uva le, ahung pen ding pa toh i kimuto thei. I kimuto thei ding. Chuti chun tunin insung mite, Pakai pen kiginna le ama lemna dinga hin tunin thil dang imacha poimo pon. Ngailutna Pathen ahi jeh chun, tunia ama chu ngailutna ding uva chun, athulhung, angailut teu le ama ingailut u ahi. Chuti chun hiche thulhung a chu tunia i kiphudet uva, ju lung i phodet teng uva le, ama chu achamlou a ngailut ahi tah jeh chun, ama chu toh, itin ama jong le, kipah tah a, ama chu i kimuto thei ding ahi. Masang lai a chun, masang lai a tile, kum tam kai. Christmas i man ji lai uva chun tunia ka pu in, Pakai phattheina le malsomna tamtah sim jou lou, sum le pai, haona le loupina, hitum hi jongle inchen lungchen a Pakai malsomna adonna le kipana jal. Tunin houbung mite ho i mu uvin ahe uvin, kipa um lheh jeng. Kei jong kipa mama jeng in ahi. Pastor pan taona aman a asei banga chun, mi chu thil kape ahile, ka kapeh pa sanga kei kipa ahi. Hitobanga chu tunia jong i pu uvin, Pathen min jal a, ahoubung mite, akelngoi te a dinga anei agou ho ahin tohdoh ahin, eiho sanga ama kipa maithei ahi. Hiti chun, bom i ngah thang uvin ahile, kasei mi na jante. Tui behseh jeng in. Kasei chu thei pon, bongsa kaneh lah lah kadu pen e kati. Nikum a jong chun Christmas nikho a pastor pa toh ka dam mon. Bong kakitha kihon ma. Bongsa kaneh uvin ahile, kaneh dan kitup jep lou. Avei le malcha thah jep in. Avei le tam in. Ipi chu jongle, kipa um thotho in. Chule lhang lama Christmas i man lai u kan gel un bong i tha uva ahile, pui hot ding jong ahipoi na sei ham na. Uhen le ka phung dam lai in. Christmas tun vai dinga ama gong uvin lamkai. Ahile Christmas lai tah chu bong ka tha uvin. Rajesh, Pa Rajesh toh, Lamgou pa toh, bong athat uvin, akiboi nalai, kihet jong kihetpi lou ahi, amaho boi chu. Ahile nilhah hin, Lamgou pa, Thangpao, le pa nau pa, ka vet le, mai pom jong lou, mai lung kang thim jong lou, iti tang o kati le, ahin sei. Kei jong chu gangchel a chun, ka pu koma ka che, pu hen le kong. Ipi na nati u na ngai, na cham kei pha le ngai, pu kati. Ipi se na nung kei, ati, ma ne pha di ki. Chu, Lamgou pa toh, Parai chu, Parai kati, Parai le chu. Kihetthem to lou chu, neocha khat jeh chun amani chu, na fighting um lai na. Ai. Thanop um nei vang. Apet a chu ni ngaito a le boi mama jeng e. Lhah te jong kikhom ton ta hinte. Khat jo jo jong kikhom ton ta hinte ti chu kigel ahi. Ahivang nilhah chun ani ni hon in lenkhomna chu chu pen a pang chu. Avetna ahile ka lung jong ase in. Thanop jong um kasa nei. Chuti chun tunia jong chu ka ga gel ka ngaito nei le. Bong Christmas a pum a kithat chu kihe kha behseh talou e, tunia vel a pute ho malsomna a kona houbung mite ho imu jiuvin, tujan phat houbung mite lamkai ten kipa thu sei jongle keima chan bol a jong Pakai mina kipa thu ga kon e, ka ga seidoh nom jeng ga kon le le e. Tengle Pakai tamtah phatthei boh hen lang. Chuti chun insung mite ho Pathen thu a i kilamkai nau le, i kipa nau hi, i khong chung kiti, i khong beh u, akitoh pou a le, Pakai in lampi pi agon ji. Chuti chun houbung sunga jong hi, kitoh tah le lunglhai tah a, i thupi u banga chu, lunglhai na mi ho la, cham le he kati banga chu. Chamna chu tunia hi, eiho hi, i bol doh thei u hi. I bol doh thei mama u hi. Hichu ipi ham ati le number one a, Pathen ngailutna i nei ngai u hi. Hiche Pathen ngailutna chu nanei a, ken jong kanei a, aman jong ahin nei teng le, i bonchauva Pathen ngailutna nei soh kei, Pathen chu na khat bou ahi, adang tamtah umlou ahi. Khat lele ahi chun. Hiche chu i ngailut cheh uva le, hiche mun khat a chu iti jong i lhunkhom diu tina ahi. Chuteng chu hiche lai mun a chu chamna iti jongle, alhasa ahi. Chuti chun insung mite ho, Pakai penna, Pakai hung peng ding, Pakai Jesu Christa pen chan hi, ni tamtah le phat tamtah, kum tamtah jong ina mang tauvin. Chuti chun jing ni hinkho le Pakai Jesu Christa chu nang le kei banga mihem a ahung penna ni, ahungna ni, eihung vilna ding u ni chu avel a iman kit u, igeldoh kit u ahitah jeh in, tuni hin i Pathen u lamto dinga chu iti nati got nam le, kei iti kati got nam, ti hi tunin tah kidong kit teng ute, insung mite. Chuti chun tigot dan jat jat um ding ahi. Khenkhat chun o, thilpehna lama iti ding u ham, ahilouleh houin kaina lama panlang iti ding u ham, ahilou ahile thakhonna lama panlang e, sum le pai a panlang iti ding u ham, insung mite ho. Pathen lamto le hi jat chom chom ahi chu. Pathen lamto dan chu jat chom chom ahi. Chuti chun lhagao lama lamto nge iti ding u ham, ahilou ahile houbung a hin theitop soh thei kating, houbung a hin mi thah lim kivon ti mi nge iti ding u ham. Hiti chu inei louva, kanei louva, inei louva ahile tuni hin Pakai lamto a ikhut go kivai che ding u tina ahi. Hiche ni chu tuni hin ngaito teng ute. Hiche ni teng chule nalungthim hei inlang, kisih inlang, kamin peng jongle chun Pakai lamto a nache teng le, ama toh nakimuto ning ni teng chule tan talou ding ahi. Chuti chun Pakai Christa lamto na ding. O, lekha them ho le solam miching ho, ahsi lekha them ho chun anei bom u chu, bom u chu ahom uvin, anei sun u bom u tah chu, sana be bom mai kiti chu Pakai lamto nan, Pakai chibai bohna nan nei uvin ahi. Chuti chun ken jong ipi kape ding ham Pakai chu, leng ho jouse leng le Pathen ho jouse Pathen chu tunia hi lamto dinga kache ahin. O, keima kakivet na le imacha kanei pon. Sum le pai hon loupina kanei pon. Chihna le themna jong kanei pon. Kamel jong mi bang ana hoi poi. Chuteng le ka Pathen kalamto ding ama hin, kalamto ding ka Pathen in, kahoina jong eive pon, kachih kathemna jong eive pon, sum le pai kahaona le kaloupina jong eive pon. Ka Pathen hin kalunggel, kangaitona, kalungthim bou hi eive ahi ti hi tunia ikigel uva, ama toh lamto dinga hi kal isun ding u kideisah u ahi. Chuti chun anei sun sun u bou ape bang uva chu, tunia eihon jong inei sun sun u ilungthim u ipe ding u ahi. Deuteronomy bung 6 chang 2 na jong lama kasim dohna chu, ilungthim u akoi jing u ahi. Nalungthim pumpi le nathaneina pumpi, ati. Nalungthim pumpi, nathaneina pumpi kati ahile, iti ahile, adang imacha ngai talou, avan um talou. Chuti chun tunin kangailut, kaji ham khat chu, kalungthim jouse le kangailutna jouse chu kapeh a, ji a kanei a kakipui e. Chuti chun tunia jong hin, iji ding u Pakai Jesu Christa ahi jeh chun, ama mou ding ihi tah jeh chun, ama toh ikilamto theina ding u le, ama toh ikimuto theina ding u le, ama toh ikihetchet theina ding uva chun tunin nalungthim pumpi akeh ati pon e. Nalungthim pumpi, nathaneina pumpi, nalhagao pumpi chu ama napeh teng ahile bou, ama toh nakimuto hon na chu det ding ahi. Tena ama toh kichen tah a nakimuto thei hon ding tina ahi. Chuti chun tunin insung mite ho, Pakai Jesu Christa hung penna ding ni kasei banga chu, lhagao a um jingin, ngailutna toh thongin, Pakai lamto ding ahin, ilungthim ho jouse kot hongin ama chensah u hitin, chuteng le nikin niteng le ahung kin niteng jongle, jinga nakimanchahna ding, nakimanchahna le ama nalamto banga chu, Pakai Jesu Christa vela mihemte, amithengte pui dinga ahung kin niteng jongle, hiche jinga nalam, jinga, jing nikho ama nalamtona chu manchah nanei a, Pakai Jesu Christa ahung kit niteng jongle, ama lemna le ama galdotna namanchah thei ngeina dingin, tunin sopi u le nao ibonchauva kigou hite. Achuti louva ahile, Israel te banga chu, puthut kamchenga chu, nang le kei jong Pakai in eipu phat te. Chuti chun ama hungna ding ni le, ama toh ikimutona ding ni ahin, kigel jing, kikhol jingin Pakai lamto dingin insung mite ho ibonchauvin kigou hite, ti hi tujan phat a hin molmo tah le molcham tah in ikitem nom uvin ahi. Chuti chun mi hausa mi loupi hilou a le, iphat man ho jong chu gel leu hen. Kum bula kona chairman pu nan sei ma banga chun vet a. Genthei le hahsat lungdonna tamtah puma kum i galkai. Chuti chun tunin thil dang ima ngaipon. O Pakai, ei ngailut nau hi i lethuhna ding uva hin ipi hi kabol a. Pakai a dinga iti kakipeh phat a, houbung a dinga iti kiman phat a, iti hi pan kalah ding ham ti hi thupi a i nei uva, thil dang thupi a i nei lou ding uvin, tujan phat a insung mi toh i kimu uvin ahi. Athu i simdoh i seidoh ho jouse Pakai bonchauva hin mal ei sompeh uhen lang. Khat jong nan taona mang tate.